بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في إطار المراجعة البكالوريا، donc اليوم on va voir ensemble un sujet bac, c'est-à-dire qui a été donné pour les filières تاع العلوم التجريبية، رياضيات، تقني رياضي وتسيير واقتصاد، بكالوريا 2019. هذا راه الموضوع الثاني. Donc كيما هضرنا، قلنا بلي les sujets bac هادو، oui، هنا par exemple تمد ال sujet bac لل sciences، مش معناتها بلي هذا راه مخصص للشعبه تاع العلوم، قادرين نمدوه لاي شعبه. Oui، كون نبدلو برك des fois، اما نقصو ولا نزيدو في عدد الاسئله. Allez-y. Donc observez le texte. Donc, le sujet هذا، regardez le titre, c'est Action humanitaire pour les enfants en 2019. Action, donc action عمل، humanitaire جاية من humain، donc إنسان، إنساني، عمل إنساني. Oui, pour, qu'est-ce qu'on va donner ici؟ العمل الإنساني وش الهدف تاعو؟ Donc هنا le but c'est les enfants، راهم الأطفال، oui، راهم الأطفال في 2019. Donc عمل إنساني من أجل الأطفال تاع 2019. Bien. Bon, allez-y, on va essayer de lire et on va expliquer au fur et à mesure. Donc راح نقراو وراح نشوفوا هذا ال texte وش هي، c'est-à-dire qu'est-ce qu'on a donné ici. Est-ce que c'est un texte historique, argumentatif ولا appellatif؟ Allez-y. La violence, donc la violence، العنف، العنف envers، اتجاه، donc اتجاه الاطفال، revêt، يكتسي عدد كبير من الاشكال، c'est-à-dire العنف اتجاه الاطفال، c'est-à-dire هنايا على راح نهضروا، الموضوع راه العنف وبالخصوص اتجاه شكون؟ اتجاه، oui، les enfants. Donc la catégorie تاع les enfants revêt، يكتسي اشكال متعدده. Bon، واش راح نمدو هنايا؟ Dans، في، les foyers، يعني في الديار، في المنازل، في les écoles et les espaces en ligne. Donc هنايا على هضرنا على اشكال العنف اتجاه الاولاد. Donc يكتسي اشكال متعدده، وين نقدروا نلقاوه؟ Dans، regardez، في، donc هنا c'est le lieu. Donc نقدروا نلقاو هذا العنف في الديار، في المنزل تاع الطفل بعد، oui، في الدار تاعو، في les écoles ولا في les espaces en ligne. ومن بعد regardez، نفس الشيء راح يزيد يعاود يهضر على الموضوع هذاك. Donc la violence prend la forme، تتخذ الشكل، الشكل تاع un mauvais traitement، un mauvais traitement physique. Oui، donc هنايا la violence parfois ما بين الاشكال تاعها، الشكل هنايا معامله، كما نقولوا حنايا معاملة سيئه. المعاملة السيئة هذه راهي physique، oui، يتعرضوا للاطفال، يعنفوهم، oui، physiquement، جسديا ولا عاطفيا. Donc, dans les situations d'urgence humanitaire، في الوضعيات، situation، الوضعيات، في الوضعيات d'urgence، كاين كما نقولوا حنا une urgence، حاله طارئه. هذه الحالة ولا الحالة مستعجلة زي ما راهي انسانيه، oui، induite par des conflits armés، c'est-à-dire هنايا راح يهضر على واه راح يهضروا على العنف اتجاه الاطفال وين المعرضين. Donc هادو الاطفال راهم معرضين للعنف، oui، بسبب الصراع المسلح، مثلا في البلاصة تاعهم وين يسكنوا، oui، في البلد تاعهم، oui، كاين صراعات مسلحه، donc صراع مسلح. Donc la violence هنايا donc peut، قادرة تتسبب في la mort، oui، بسبب هذه الصراعات المسلحه. Donc هذا العنف هذا، oui، يقدر يتسبب في la mort تاعهم، des blessures، جروح، جرح graves ولا traumatismes. واش معناتها traumatisme؟ هي صدمات durables، qui durent، يعني دائمه. Donc النتيجة تاع العنف هذا على الاولاد وين بلاصه؟ في الاماكن اللي يسود فيها صراعات مسلحه، oui، donc قادرة تتسبب في الموت، الموت تاع الاولاد هادو، في des blessures، جروحات، ولا جروحات هذه زي ما راهي، هاد الجروح هذه زي ما راهي، راهم graves، ولا في صدمات دائمه. Bon, les enfants se voient privés. Les enfants هادو يشوفوا روحهم محرومين من des services de santé. شو معناتها les services؟ من خدمات الصحه، خدمات صحيه. Oui, encore de nutrition. Nutrition, la nourriture، ما عندهمش الماكلة ولا الماء ولا التعليم. Voilà. Donc هنا, qu'est-ce qu'on est en train de présenter هنايا؟ كون نهزو هذا le premier paragraphe, on est en train de décrire la situation, une situation زي ما راهي. هذه الوضعية راهي négative. هذه la situation négative راهي actuelle, regardez، راهي تاع 2019. Donc يهضروا هنايا, l'auteur, qu'est-ce qu'il fait؟ Il présente, il décrit هذيك la situation, oui, dramatique اللي راهي وشيه الاولاد, oui، في 2019 راهم معرضين للعنف، وخاصة وين بلاصه، راح يهضر على بلاصة معينه، وين؟ في البلايص اللي يسود فيها الصراعات المسلحه, oui. Donc, allez-y. On va voir maintenant le deuxième paragraphe. Des centaines de millions d'enfants. Regardez, centaines, مئات الملايين من الأطفال. Qui هذه على من ترجع؟ ترجع لها les centaines de millions d'enfants. هادو المئات الملايين من الاولاد اللي عايشين dans, qu'est-ce qu'on va donner ici؟ Un CCL. اللي عايشين وين؟ في des régions touchées par des conflits. راح يزيد يعاودها لنا، راح يقول لنا هادو الاولاد, oui، اللي يتعدوا بمئات الملايين, oui، اللي, regardez, qui، يعني هادو اللي عايشين وين؟ Dans، راح يمد لي مكان, regardez, un CCL, dans، في وين بلاصة عايشين؟ في المناطق، مناطق touchées، المقيوسين, oui, je t'ai touché، قستك. Donc في المناطق اللي فيها, oui، اللي تميز به des conflits. C'est quoi un conflit؟ الصراع، الصراعات, oui. Donc risquent, regardez, risquent باش تخلص بال ENT. وينو ال sujet تاعها؟ على من قاعدين نهضروا هنايا؟ نهضروا على des centaines de millions d'enfants, oui. Risquent, donc risquent d'être victimes، قادرين يكونوا, oui، ضحايا، victimes، ضحايا d'attaques. شو معناتها attaques؟ هجومات, oui. هادو الاولاد اللي عايشين في المناطق هادو، المناطق اللي معرضه للصراعات، حنا قلنا راهي الصراعات beaucoup plus راهي مسلحه, donc يريسكيو، عندهم le risque، عايشين في le risque، رايحين يكونوا ضحايا، ضحايا تاع des attaques, des attaques، هجومات ciblées. شو معناتها ciblées؟ Ciblées مستهدفه، attaques ciblées. وزي ما راهم هادو les attaques راهم مستهدفه وراهم aveugles، عمياء, oui. Bon، واش عندي من بعد؟ Si، اذا، لو، si nous ne demandons pas، كون ما نطلبوش، aux auteurs, oui, aux auteurs de ces crimes، كون ما نهضروش مع المتسببين في الجرائم هادو، كون ما نهضروش معاهم, oui، كون ما نقولوا, c'est-à-dire كون ما نهضروش معاهم ونقولوا لهم, c'est-à-dire de répondre de leurs actes, ces enfants grandiront en pensant, c'est-à-dire كون ما نهضروش مع هادو les responsables, oui، هادو الاولاد هادو, regardez, c'est un démonstratif، هادو الاولاد, oui، اللي قاعدين نهضروا عليهم، يعني هادو, oui، هادو les enfants grandiront. هنا ça vient de quel verbe؟ Grandir, oui. Grandiront، رايحين يكبروا وهما يخموا, en pensant, en pensant، كي يكبروا هادو الاولاد, oui, parce que ترباو في مناطق، هذه المناطق اللي تتميز بالصراعات المسلحه، هادو الاولاد رايحين يعيشوا ورايحين يكبروا ورايحين يخموا باللي la violence, oui، الفكرة السائدة في مخهم، رايحين يقولوا باللي العنف هذا راه quelque chose de normal. Oui, encore, la violence هذه راهي normale. Encore، رايحين يقولوا باللي العنف هذا راه acceptable, acceptable يعني مقبول, et même inévitable. رايحين يقولوا العنف هذا ما نقدروش، راهي حتميه، ما نقدروش نيفيتيوها. Voilà. Donc هنايا, qu'est-ce qu'on a donné ici, à votre avis؟ Donc هنايا, il y a un argument ici. Il y a un argument. Où est-ce qu'il est, à votre avis؟ L'argument اللي مديناه هنايا وين هو؟ Oui. Donc يقولنا كون ما نهضروش مع les auteurs هادو, oui, donc هادو les enfants رايحين يكبروا en pensant que la violence est normale, acceptable et même inévitable. Donc هاي هاو l'argument. Donc هنايا la première partie, qu'est-ce qu'on a présenté هنايا؟ واش مدينا؟ مدينا un constat. واش مدينا فيها هنا؟ شرحنا الوضعيه, la situation négative actuelle اللي عايشين فيها. شكون اللي عايشين فيها؟ الاولاد, oui، هادو الاولاد اللي راهم متعرضين للعنف في المناطق اللي فيها الصراعات. متعرضين للعنف. وين plus exactement؟ Oui، هنايا هدر il a ciblé des régions، مناطق معينه. وين؟ في البلايص ولا في الاماكن اللي فيها صراعات مسلحه. Oui، bon، قاعد يقول لي كون ما نديرو والو. Oui، علاه لازم علينا نتصرفوا؟ Oui، pourquoi؟ Parce que regardez، parce que كون ما ناثروش على هادو les auteurs، les responsables، oui، هادو الاولاد، كون ما نديرو والو، هادو الاولاد رايحين يكبروا ورايحين يخموا بلي la violence c'est normal، acceptable et même inévitable. Donc هاي عندي الحجه. Donc هذا c'est un argument. Donc هذه la première partie، c'est un constat. Oui، ال vocabulaire اللي استعملناه هنايا باه يوصف هذيك الوضعيه، باه يقدمها، oui، باه يقدمها للقارئ. Regardez المفردات اللي استعملهم زي ما راهم. Est-ce que راهم مفردات، un vocabulaire péjoratif ولا amélioratif؟ Regardez، عندي violence، encore mauvais، encore situation d'urgence، conflit armé، la mort، regardez، blessure زي ما راهم، grave، traumatisme، oui، privé، محرومين. Donc هنايا في la première partie، c'est le constat. واش قدم الكاتب هنايا؟ C'est-à-dire باه يهضر على ال constat هادي، على la première partie، واش استعمل؟ استعمل مفردات ولا un vocabulaire péjoratif. Le but تاعو، c'est quoi؟ C'est dramatiser، c'est choquer le lecteur. ومن بعد في la deuxième partie، qu'est-ce qu'il a présenté؟ Il a présenté les arguments. Allez-y، on va voir maintenant le troisième paragraphe. Il est facile de voir les cicatrices physiques. شكون اللي قاعد يهضر هنا في النص؟ الكاتب. Oui، قالنا il est facile de voir les cicatrices، راهي سهلة خلاص كي باه نشوفوا les cicatrices، الاثار هذيك. نقولوا مثلا تجرحت، من وراء الجرح واش عندي؟ عندي cicatrice. قلنا سهلة باه نشوفوا les cicatrices كي يعودوا physiques تاع les enfants. Oui، كي la cicatrice نشوفوها. Oui، قلنا donc il est facile de voir les cicatrices physiques des enfants. Regardez qui، شكون هادو؟ Le qui، c'est les enfants. هادو les enfants اللي qui grandissent، اللي يكبروا au milieu، وسط un conflit. واش قلنا على un conflit؟ يعني الصراع. Donc en revanche، لكن، mais leurs blessures، regardez leur، هادي leur، يعني les blessures تاع واش من؟ C'est-à-dire هنا les blessures تاع من هنايا؟ مادام حطينا leur، c'est-à-dire هادو les blessures راهم les blessures تاع واش من pronom personnel؟ تاع ال ils pluriel ولا elles pluriel؟ علم من شكون هنا ال ils pluriel اللي قاعدين نهضروا عليه؟ Donc c'est les enfants. Oui، les blessures، كيما نقولوا حنا جروحهم. جروحهم، علاه حطينا ال s هنايا؟ Parce que عندي ال s هنا. Donc en revanche، قلنا mais هادو الجروح تاعهم، جروحهم زي ما راهي، psychologiques، psychologiques، ne sont pas manifestes. Manifestes يعني ما نشوفوهمش. Et sont plus longues à guérir، وراهم يطولوا باه يتعالجوا. Donc هنا واش قال؟ قالنا هادو الاولاد المعرضين للعنف نقدروا نشوفوا les cicatrices تاعهم، oui، الاثار تاعهم، oui، الاثار هذيك اللي يخليها مثلا ضربه ولا حاجه، oui. Donc c'est des cicatrices physiques، نقدروا نشوفوهم، oui، تاع هادو الاولاد اللي يكبروا في وسط صراع. قال لك بصح هادوك les blessures، جروحهم البسيكولوجيه، ما يبانوش وراهم يطولوا باه يرتاحوا. Les enfants، هادو الاولاد، sont exposés، راهم معرضين à un stress. اش معناتها stress؟ توتر، ضغط، زي ما راه. Nocif، اش معناتها nocif؟ خطر، يعني dangereux. Regardez le qui، هذا على من يرجع؟ يعني qui هذا stress nocif؟ اللي، الذي. Donc هذا le qui على من يرجع؟ يرجع على هذا un stress nocif qui، هذا التوتر ولا الضغط الخطر اللي يقدر يكون عنده avoir des effets dévastateurs، قادر يكون عنده اثار مدمرة على واه؟ Sur leur apprentissage. Apprentissage واش معناتها؟ التعلم. وش هي هذا leur؟ هذا كون سطر لكم عليه ونقول لكم هذا على من يرجع؟ التعلم تاعهم تاع من؟ مادام حطينا leur، يعني هذا الاسم راه الملكية تاع واش من pronom personnel؟ تاع il ou elle pluriel. على من قاعدين نهضروا هنا؟ ال ils pluriel، c'est toujours les enfants. Donc sur التعلم، تعلمهم. على ما حطيناش s هنايا؟ علاه؟ Parce que عندي le singulier هنا، عندي مفرد، donc هذا ما نحطلوش ال s. مفرد مفرد، كون جمع نحطولو جمع. Donc leur comportement، تصرفهم، et leur développement، هو تطورهم العاطفي، affectif et social. Bien. Regardez maintenant l'autre paragraphe. Dans ces contextes, في هذه الوضعية، في هذه الخلفيات، oui, la protection de l'enfance. La protection, ça vient du verbe protéger، الحماية، حماية الطفولة، oui, consiste، تتمثل، à tout mettre en œuvre, c'est-à-dire لازم علينا نبذلوا جميع الجهود. Regardez, pour qu'est-ce qu'on va donner? وش هي le but تاعنا؟ C'est dans quel but on doit mettre en œuvre, c'est-à-dire لازم نستعملوا جميع الجهود على واه؟ Pour garantir. C'est quoi garantir? La garantie، نضمن que les enfants هادو، الاولاد هادو، peuvent، يقدروا. Peuvent, هذا c'est un verbe de modalité, oui. Donc يقدروا se rendre à l'école، قادرين، c'est-à-dire لازم نوفروا لهم، لازم نبذلوا الجهود، oui, باش الاولاد هادو يقدروا يروحوا للمدرسه كما نقولوا en toute sécurité، في امان تام. Bien. Bon, هنايا وقاعد يمهد. Regardez, هنايا في le paragraphe هذا قاعد يمهد. Donc كون نقول انا هذا le paragraphe, qu'est-ce qu'on a donné ici? Qu'est-ce qu'on a donné ici? C'est la partie argumentative également. Donc, عندي هنايا la partie constat, oui, عندي هنايا un argument, عندي même هنايا, oui, c'est la partie argumentative هذه. Donc voilà, هذه كاملة. Donc c'est la partie argumentative, c'est les arguments. Très bien. Donc regardez, هنا قاعد يمهد l'appel. Regardez, ensuite, qu'est-ce qu'on va dire? Donc, et pourtant, il est de plus en plus difficile d'atteindre les enfants en situation de crise. Et pourtant, il est de plus en plus difficile، راه صعيب أكثر وأكثر، d'atteindre. C'est quoi atteindre? Atteindre mes objectifs, mes buts, oui, الوصول. Et donc راه صعب de plus en plus، اكثر واكثر، باش نوصلوا. شكون اللي قاعد يهضر هنايا؟ Donc c'est l'auteur. L'auteur, c'est qui? C'est Henrietta Fore. شكون هذه Henrietta? C'est la directrice générale de l'UNICEF. قاعده تهضر، واش قاعده تقول؟ قال لك راهي صعب، قاعده تهضر تقول بلي راهي صعيبه باه نوصلوا لهادو الاولاد اللي عايشين في وضعيه ازمه. وضعيه ازمه، هادو الاولاد اللي عايشين في وضعيه ازمه، وين؟ في البلايص اللي فيها الصراعات المسلحه. Donc واش راح تقول؟ Il est donc crucial، راهي ضروريه، oui, que l'ensemble des parties, oui, قالت لك انه ضروري que جميع الاطراف تاع النزاع، تاع الصراع، oui, واش لازم يمدوا l'UNICEF. L'UNICEF اللي هي راهي المديره العامه تاعها قاعده تطلب منهم هادو l'ensemble des parties، جميع الاطراف تاع النزاع ولا تاع الصراع، يمدوا l'UNICEF هادي l'espace، المجال الضروري. المجال الضروري هذا pour, c'est quoi? Lorsqu'on donne pour, qu'est-ce qu'on va donner? On va donner le but. علاه طلبت هنايا؟ قاعده تنادي شكون؟ العالم كامل؟ لا لا، قاعده تنادي في les parties تاع le conflit هذا، au conflit, oui, اطراف النزاع في المناطق هادو اللي عايشين في الصراعات المسلحه. Donc ناداتهم هنا نداء، طلبت منهم يمدوا l'UNICEF المجال الضروري، oui, nécessaire pour protéger les enfants. هنا داك الشغل تطلب منهم باش يمدوا لها un espace, c'est-à-dire كي يحبوا يجيو باش يساعدوا هذوك الاولاد يخليوهم يدخلوا للاماكن هذوك، voilà, c'est-à-dire باش ما يتعرضوش للاذى. Donc allez-y. Cependant, pour renforcer la sécurité des enfants. Donc, cependant, pour, regardez, هاي مازلتنا في le but, regardez, c'est un texte appellatif, oui, regardez, معمر ب le but, c'est-à-dire يهدر ويمد le but، يهدر ويمد le but, oui. Donc, cependant, pour renforcer، من أجل تعزيز la sécurité des enfants، يعني la sécurité، حماية الأولاد، oui, et leur permettre. Permettre à qui? تسمح لمن؟ للأولاد، oui, de jouir، باه يتمتعوا، d'un avenir meilleur, oui. Nous dépendons. شكون nous هذا؟ Nous هي هذه المديرة العامة تاع l'UNICEF, oui, واللي معاها. Donc nous dépendons, nous dépendons، نعتمد، nous dépendons. نعتمد، نحن نعتمد de la générosité. C'est quoi la générosité؟ هي الكرم، الكرم، السخاء، السخاء تاع من؟ de nos donateurs. Donateurs يعني المانحين اللي راح يمدوا لنا السوارد. Oui, donc هنا تعتمد، قاعدة تقول نحن نعتمد، oui، باه نوثقوا، باه نعززوا هذه la sécurité des enfants، oui، سلامه الاطفال، وباه نسمحوا لهم يتمتعوا بمستقبل افضل. قال لك نحن، قالت لنا نحن نعتمد على كرامة والسخاء. شكون؟ هذوك المانحين اللي مدوا لهم السوارد، اللي عاونوهم، oui. ومن بعد واش قالت؟ En 2019، en 2019, oui, nous comptons، نحن نعتمد، sur vous، عليكم انتم. شكون le vous هذا؟ على من تعتمد؟ على هادو les donateurs اللي راح يمدوا لها السوارد. Donc nous comptons sur vous، قاعدة تهضر معاهم، oui. Donc pour atteindre، باه نتوصلوا، pour atteindre notre objectif، باه نحقق الهدف تاعنا de financement. الهدف تاعنا في les finances، في ال financement، يعني في التمويل. التمويل يعني c'est l'argent humanitaire، الانساني، اللي يتمثل فيه قداه؟ Regardez، خرجت صحة صحه، هاي قداه طلبت. طلبت 3.9 milliards de dollars باه تقدر تعاون هادو الاولاد اللي عايشين في وضعية عنف في الاماكن اللي تتميز بالصراعات المسلحه. Donc avec votre aide، avec votre aide، c'est-à-dire بالمعونة تاعكم أنتم هادو les donateurs، بالمعونة تاعكم، nous pouvons، نحن. شكون نحن؟ هي كمديرة عام l'UNICEF واللي معاها. Nous pouvons، نقدروا نتوصلوا، nous pouvons envoyer، نقدروا نبعثوا un message، oui. يقول هذا le message que tous les enfants، جميع الاطفال، doivent être protégés، لازم يكونوا محميين، محميين. Regardez le verbe devoir, c'est un verbe de modalité. Doivent être protégés, oui. Que chaque enfant، كل طفل، a le droit، عنده الحق، de survivre، survivre ينجو ويبقى، البقاء، et de s'épanouir، ويزدهر، ainsi de suite. Donc ici, qu'est-ce qu'on a؟ On a les trois parties constitutives d'un texte appellatif. On dit les trois parties. On a commencé par quoi؟ L'auteur a commencé par présenter le constat. Le constat هذه, il a décrit la situation négative actuelle اللي متمثلة في العنف اللي يتعرض ليه الاطفال بصفة عامه، وبالخصوص، oui، العنف اللي يتعرض ليه الاطفال في الاماكن اللي يسود فيها الصراعات المسلحه. ومن بعد واش مدت لي؟ مدت لي حجج باه تقيس هذاك l'interlocuteur، donc oui, pour le pousser à agir، donc باه تحسو، pour le sensibiliser, pour le pousser à faire quelque chose. Donc ومن بعد في الاخر، oui، خرجت صحة صحة avec l'appel. L'appel هنايا كون نحبوا نلخصو l'appel كلي قالت واش؟ Regardez، نحبوا حنايا on va essayer de le reformuler, on va faire une petite reformulation, la dernière partie تاع l'appel. كلي قالت nous appelons، nous appelons. شكون هنا؟ النداء لمن؟ Nous appelons، اول حاجة دارت نداء لمن؟ Regardez، دارت نداء les parties، l'ensemble، جميع اطراف النزاع. Nous appelons l'ensemble des parties, oui, au conflit، au conflit. Regardez، هاو le pronom. حنا قلنا النداء يخرج، c'est-à-dire النداء نديروه بال nous ولا نديروه بالانا. انا انادي ولا نحن ننادي. نحن، هي c'est une directrice générale de l'UNESCO، donc هنايا قادرة كنت تحب تهضر، c'est-à-dire بصفة المفرد حتقول نحن، oui، هنا c'est un nous de politesse، ولا هي والجماعة اللي معاها تاع l'UNESCO. Nous appelons، كيفاش سمينا هذا le verbe appeler؟ كيفاش سميناه؟ سميناه c'est un verbe performatif، un verbe performatif ولا un verbe appellatif، فعل النداء، oui. هنا نحن ننادي شكون؟ L'ensemble des parties au conflit. هذا هو المنادى عليه، هذا هو اللي ناديناه، oui. Bon, ومن بعد كي تقول نحن ننادي l'ensemble des parties au conflit, qu'est-ce qu'elle va donner après؟ مدت l'action demandée, c'est-à-dire le but. ناداتهم باش واش يديروا؟ Regardez, الاولين هذوك قالت لهم مدوا لي l'espace, مدوا l'UNICEF المجال الضروري. Donc l'ensemble des parties au conflit pour donner à l'UNICEF l'espace nécessaire pour protéger les enfants. Bon, هذه الاولى. وكون نحطوا هذيك الثانيه كي طلبت من les donateurs, oui, les donateurs يعني المانحين, c'est-à-dire هنايا اعتمدت على la générosité, على السخاء تاعهم. هنايا كون نحبوا ن reformuler, on va essayer de reformuler هذاك la partie appellative, qu'est-ce qu'on va dire؟ قادره تقول nous appelons. هنا c'est شغل قاعدين نعاودوا برك في اعاده الصياغه. Nous appelons, هنايا شكون اللي راح تنادي؟ راح تنادي les donateurs. Nous appelons les donateurs, oui. Nous, هاو le verbe appellatif ولا performatif. شكون على من نادات؟ Les donateurs à, oui, nous comptons sur vous pour atteindre notre objectif de financement humanitaire, oui, de 3,9 milliards de dollars. Nous appelons les donateurs, oui, à nous procurer, à nous donner, ولا à nous procurer un financement, oui, زي ما راه انساني هذا ال financement, هذا التمويل humanitaire تاع قداه؟ De 3,5 milliards de dollars. Regardez. هاي واش طلبت. Donc regardez, 3,9 milliards de dollars. على هذيك حنا نقولوا نص النداء ولا le texte appellatif عنده une fonction purement, زي ما راهي هذه la fonction, elle est purement pragmatique, pragmatiquية, je sais pas comment le dire en arabe. Donc pragmatique يعني عندها صفة نفعية. Bien, donc هاو le texte d'une façon générale. Allez-y, on va répondre maintenant aux différentes questions. Parmi les propositions suivantes, شنو معناتها proposition؟ الجمل suivantes. Deux, زوج برك, زوج reprennent, يعاودوا. Prennent, عندي prennent و reprennent, يعاودوا يذكروا les idées, الافكار تاع النص. Identifiez-les et recopiez-les. Donc ما بين هادو عندي زوج برك, donc حدد لي زوج جمل كاينه, c'est-à-dire يذكروا فيهم الافكار اللي مديناها, اللي هضرنا عليها في النص. Allez-y. Les conséquences négatives de la violence sur l'épanouissement des enfants. Est-ce que c'est ça؟ Les conséquences, النتائج, زي ما راهي النتائج هذه راهي négatives تاع de la violence, تاع العنف, sur, على l'épanouissement. قلنا l'épanouissement, c'est quoi؟ الازدهار, الازدهار تاع les enfants. Est-ce que هضرنا عليهم؟ Oui, هضرنا عليهم, oui. Donc هذه صحيحه. Est-ce que هضرنا على les causes تاع الصراعات المسلحه؟ Est-ce que هضرنا على الاسباب علاه كاين هذوك الصراعات المسلحه في المناطق هذيك؟ لا لا, هذه ما هضرناش عليها. 3, les mesures de sécurité, les mesures de sécurité, oui, prises par l'UNICEF pour protéger et aider les enfants. Oui, قاعدة اتخذت الإجراءات, mesures, الإجراءات, oui, de sécurité, اتخذت إجراءات la sécurité pour, donc من أجل حماية ومساعدة الأطفال. Donc هذه هي. La facilité pour l'UNICEF d'accéder aux zones de conflit, la facilité, السهولة بالنسبة للUNICEF باه توصل للمناطق تاع الصراع. لا لا, donc هذه c'est non. اي طلبت هنايا من الاطراف النزاع, قالت لهم مدوا l'UNICEF المجال الضروري باه نقدروا نوصلوا نحميو هذوك الاولاد اللي عندكم اللي عايشين في خطر. Bien, allez-y, on va voir maintenant, on va voir la deuxième question. Allez-y, la deuxième question. Classez les mots et expressions suivants dans la rubrique qui convient. Oui. Donc, عندي classer les mots et expressions. واش قلنا حنا ما بين ال mot expression؟ Mot قلنا كلمه, expression مجموعه كلمات ما فيهمش ال verbe. Donc ها عطاونا هنا, bon, هنايا قال لك classer les mots et les expressions suivants. Dans la rubrique qui convient. عندي blessure grave. Blessure grave. واش عندي تاني؟ Donc blessure grave. عندي mort. La mort. عندي trouble du comportement. عندي cicatrice. عندي stress nocif. Donc à votre avis, allez-y. كي نقولوا حنا blessure grave. Où est-ce qu'on va mettre blessure grave؟ Blessure grave. حنحطوها في les conséquences physiques. Donc conséquences, blessure plutôt, blessure grave. Encore. La mort, الموت وين نحطوها؟ في النتائج les conséquences physiques ولا في les conséquences psychologiques psychologiques؟ La mort. Donc هنايا la mort. Donc عندي cicatrice, les cicatrices نشوفوها ولا ما نشوفوهاش؟ نشوفوها. Donc cicatrice. Encore stress nocif, stress توتر هذاك dangereux, stress. Donc c'est psychologique, stress nocif. عندنا trouble du comportement, on l'a oublié, trouble du comportement. في رايكم وين نحطوه؟ نحطوه في le psychologique. Donc trouble du comportement. Voilà, هاي. Donc allez-y, la 3. La 3. Donc nous dépendons, نحن نعتمد على la générosité, قلنا راهي الكرم. Oui, de nos donateurs, المانحين هذوك اللي يمدونا الصوارد. Cette phrase veut dire la contribution, المساهمة. Donc regardez, contribution, contribution, contribution. Des donateurs, des donateurs, des donateurs. منين تتبدل هنا؟ عندي inutile غير ضرورية، غير ما عندها حتى معنى، ولا راهي كيما نقولوا جد مهمة. Donc في رايكم nous dépendons نحن نعتمد على الكرم تاع المانحين هادوك. Donc الجملة هذه est-ce que الاولى، الثانية ولا الثالثه؟ مساهمة تاع المانحين غير مهمه، inutile، غير ما عندها حتى معنى، insignifiante, non. Donc هذه c'est faux, donc c'est la dernière. Regardez la question, recopiez la bonne réponse. ديما نشوفوا مع la question. Des fois, c'est une seule réponse, parfois c'est deux. Allez-y, la 4. Donc, qu'est-ce qu'on a؟ عندي, regardez, عندي هادو les expressions, عندي des expressions ولا des termes, عندي هنا des termes, oui, رايحين نحطوهم في le passage هذا. Allez-y. عندي corporel, regardez corporel, école, la maison, le net, les pays touchés par les conflits ou moral. Allez-y. Dans, في رايكم dans, qu'est-ce qu'on va mettre؟ Les enfants vivent des violences. Dans, في. Oui, راح نمدو مكان هنا في رايكم. Vivent les violences وين؟ في les pays touchés par les conflits. Donc dans les pays touchés par les conflits, هي هادو الولاد عايشين في العنف, oui, des violences زي ما راهي هادي هادو les violences, oui, التعنيف هذا زي ما راه جسدي. La preuve بلي هذا هو اللي رايحين نحطوه هنايا. Regardez, corporel, عندي violence, نقولوا un violence ولا une violence؟ نقولوا la violence ولا le violence؟ نقولوا la. Donc راهي le genre et le nombre تاعها راه féminin pluriel. Donc corporel, oui, هاني عندي double l e s, corporel et donc هاني حطيت هادي وحطيت هادي. Donc et moral, et moral و نفسي. Ils les subissent, ils les subissent au quotidien. يتعرضوا ليهم يوميا dans leur, à votre avis, dans leur, qu'est-ce qu'on va mettre؟ Dans leurs écoles, à la maison, à la maison et sur le net, même sur le net. Bien, allez-y, le 5, la cinquième question. Le but de la directrice générale de l'UNICEF à travers ce texte est de. مادام قالوا لنا le but, qu'est-ce qu'on va donner ici؟ راح نمدوا la visée communicative. ما طلبوش منكم تستخرجوا la visée communicative, قالوا لكم مدوها لكم sous la forme d'un QCM. هنايا c'est on répond par vrai ولا faux. Allez-y. Donc le but تاعها collecter, واش معناتها collecter؟ تجمع. Collecter des fonds, اموال. Donc collecter des fonds pour من أجل من أجل من أجل من أجل assurer ضمان حماية الأطفال. صحيحة ولا غلطة؟ Oui, vrai. Pour punir باه تعاقب les auteurs de crimes, باه تعاقب المسؤولين على الجرائم, non. Donc هنايا c'est faux.. Pour aider les enfants en situation de crise، باه تعاون الاطفال في وضعية ازمه، vrai. Pour acheter des armes، باه تشري اسلحه، donc هنا c'est faux. Allez-y, 6. Chaque enfant a le droit de survivre et de s'épanouir. Réécrivez la phrase ci-dessus. نعاودو نكتبوها. نبداو il faut que. Il faut que هنايا رايحين نامروا que. مادام حط لي le que هنايا لازم نستخرج une phrase، لازم نستخرج une phrase verbale, oui. Donc هنا كي نقولوا phrase verbale لازم نحط un sujet, oui, ولازم نحط un verbe. Il faut que، في رايكم، il faut que chaque enfant، هاني حطيت ال sujet، وينو le verbe تاعي هنايا؟ وينو le verbe؟ ها هو، c'est l'auxiliaire avoir. هنا نصرف ال présent، بصح هنا مادام حطيت il faut que راح نصرف l'auxiliaire avoir هذا في subjonctif. Chaque enfant ait, chaque enfant ait، ونكملوا la phrase، ait le droit de survivre et de s'épanouir. ومن بعد عندي في ال sept، c'est une question تاع les substituts. مدوا لي le nous ومدوا لي le votre. Nous dépendons de la générosité، نحن نعتمد على الكرم. شكون le nous هنايا؟ C'est donc واش قلنا حنايا؟ قلنا حنا le nous هنايا c'est l'auteur, oui, c'est l'auteur plus، donc هنا l'auteur هذيك la directrice générale plus اللي معاها. Avec votre aide, votre بالمساعده تاعكم. شكون ال votre هنايا؟ Votre, c'est les donateurs، هذوك المانحين اللي رايحين يمدوا لهم السوارد. Avec ceci, je vous dis السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.